Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na msango ba be dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joela sulabon bawenge di malalanga o kala tabibote di bepasi mwaba na be nei mwemba mwanei na mitano. Dena di malanga mo isele bisodi longe mwenge mwatete loti na same. To lonya kande nje. Wende nomba mwatanu na dibua o nin kalati nyewe busepe nyanya isebabu sangi ya ebasabana ba mboa. Nyena nila ti nyenge matete loti nde na mine mi pepe. To lonya kande nje, to lotu wande nje. Abinio bandolo umba jombela dikom lasum loma kusa umba jombela dikom lasum loma kusa tolonya kandenje yesunde etika dikom lasum umba jombela dikom lasum loma kusa umba jombela dikom lasum loma kusa. Masoma mabena watete de masisi ande mbasane di mongo na di njomele lena diwele di biso o bambambe o jalatane na wa njayasu wa momene ulise biso o ealango odinala Yesu Kristu. Amen. Bebotedi bepasi mwaba na benei mwemba mwanei na mitanu otene tila bena nde ke nasiboli kwala o mulema mam ombwa na Rebeka abusa na eloko odikata asiba utungo atoa madiba namba na kwala nemona son eselemba na nyo sona madiba. Amen. Bende biala ba muboledi nya Abraham nutanya la wasea munao Isaac mutu a makwalana asitato amabole odutea o mulema mwao okwala o mulema mwao nikaende okane umunemudi onyola njeye na ewanmo nje amatata no eniliele nyolo bona tete na bona yeye na plan de londo mongele masu onyola mamena di mabwano nyongi na onyola mamena yenebe tete momene ama bise no biso na dimala okusanemo na jokwe di biti sepe obotea lambote na muka na suele lambote pe na muka. Obotea lambote na muka na suele lambote pe na muka. Nga mwanunde di benno. Nga ebolonde yasu. Nga londonde di mapula no onongo. Nde di biye pe obanga ne biso momene na mikamasu misibe ewamele ya lambo. Nde mi bende pon la mbale na nya iwiye di manongono obosobwa tete ojenganemo nje na momene anengele no biso. Dimende ojene na bola lanika mambo moma mende wame ya biso nde dimende pe obene epolo o jene betanse di ba bibolo ba loba olongela ba bena
bama pite na mo nde bama lele pe mona di pitala bulende na mo bukate. Anamse ealau odinala Yesu Kristo. Amen. Na mabolande wa masoma tete onyola yene yala. Ele ye biso tete. Obia obote a lambute na wa na osuele lambute pe na uwa. Ase mambo jita di mabolano esi bebele uwa na iwie. Tete leye biso obele uwa. Leye biso osibane nika ison. Leye biso obele uwa. Ndena tongwiana nika. Winda monyi tela me umoya su. Nadi kusane uwa njeye na ye biso nyongi. Ya. Odnala Yesu Kristo. Abeya mikusa na bana banyue nintika jabea. Nabasi wolo obele uwa. Omudio na ibete. Abeya biso nyolandota suya mamboa. Nadi biye obele uwa tete. Obebote di na osu. Na masosme wa onyola mwemba mongo. Bola biso ponda muka buka ine ponda yese. Ndena tonji kanya yanji babi tembe di jena no diwele udongame. Dila kisane na obene polo timbisele lambote penya. Na wele ena mango oweni omabila beno na iwie. Na dibote mamese na muka. Telewinda monyola bonba wenge. O bate biso njaya kanela uwa na titimbe odnala Yesu Kristo. Amen. Momene tete abole binyo edia muka o dinala tete mna namdim sangi. Amen.